Bismillah. Kita coba ikan seribunya guys. Mantap guys. Assalamualaikum guys, kembali lagi di channel Hobi Ngiler. Dan di video kali ini saya akan mukbang makan nasi putih ditemani dengan ikan seribu yang dipepes menggunakan daun pisang. Dan kemudian ini adalah cobek yang saya buat. Dan sebelum saya makan kita baca doa dulu. Berdoa dimulai. Baiklah, saya akan menikmati makanan sederhana ini. Oke ya guys, ini tangan saya sudah bersih. Sebelumnya saya cuci. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba ikan seribunya guys. Mantap guys. Kita cocol di cobeknya. Bismillah. Ikan seribu guys.
Oke guys, aku sudah kelar makannya. Tunggu episode berikutnya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di channel Hobi Ngiler ini. Biar saya semangat terus membuat konten-konten yang bikin ngiler teman-teman semua. Oke, sekian dulu video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.